bien. Ich hoffe, euch allen geht's gut, No habéis podido ir de la mitad de la iglesia que está disfrutando, auch wenn ihr jetzt nicht im Urlaub seid wie die restliche Gemeinde, pero a cada uno le llegará el tiempo. aber die Zeit wird für jeden mal kommen. Así que bienvenido en esta. Also dennoch herzlich willkommen Y saludo también a aquellos que nos están. und dann natürlich viele Grüße, die uns im Internet zuschauen. Y vamos a comenzar. Und lasst uns doch anfangen. Vamos a orar. Vorher beten. Sí, Padre amado, te damos la gracia una vez más en esta mañana. Wir danken dir einmal mehr, Herr, Señor, exaltamos tu nombre que está sobre todo und nombre. erheben deinen Namen. Gracias, Señor, que podemos estar en este lugar. Und danke, dass wir hier sein können. Señor, hemos exaltado tu nombre. Wir haben deinen Namen erhoben. Y ahora queremos escuchar tu palabra. Und wir wollen jetzt dein Wort hören. Te pedimos, Espíritu Santo, toma tú el control de este Und lugar. deswegen bitten wir dich, Heiliger Geist, übernimm die Kontrolle. El control de nuestros pensamientos. Die Kontrolle über unsere Que Gedanken, nada nos estorbe para poder recibir tu palabra. dass uns nichts ablenkt, um dein Wort zu empfangen. Y que sea palabra que toque nuestro corazón y traiga fruto en nuestras Und dass vidas. es Worte sind, die unser Herz berührt und Früchte in unser Leben Que bringen. no seamos solamente oidores, sino. Sondern dass nicht nur Hörer, sondern auch Täter sind deines Wortes. Gracias te damos ya de antemano Und wir danken dir schon im y Voraus. te damos una vez más toda gloria y toda honra en el nombre de tu Hijo Jesucristo. Und einmal mehr dir allen Ruhm und alle Ehre. Amén. Voy a seguir con la serie que ya hace tiempo empecé hablando Ich mache mal so weiter mit der Serie, wo ich lange her angefangen habe. sobre las características de los últimos Und tiempos. zwar über die Eigenschaften der Gemeinde der Endzeit. Y vemos en Apocalipsis capítulo 2 y 3 que Dios le habla a 7 iglesias Und in Offenbarung 2 und 3 spricht Gott ja zu unterschiedlichen Gemeinden. y hemos visto que en cada una de ellas ciertas características que tienen que ver con el tiempo que estamos pasando y que ha de venir. Und jede Gemeinde hat eine bestimmte Eigenschaften von dem, was kommen wird. Y hoy vamos a ver, a leer Apocalipsis 3 a partir del versículo 7, Und heute lesen wir in Offenbarung 3 ab Vers 7. la iglesia de Filadelfia. Und zwar die Gemeinde von Philadelphia. Escribe al ángel de la iglesia de Filadelfia. Esto dice el santo, el verdadero, el que tiene el que abre y nadie puede cerrar, al que cierra y nadie puede abrir. Und dem Engel der Gemeinde in Philadelphia schreibe: Das sagt der Heilige, der Wahrhaftige, der den Schlüssel Davids hat, der öffnet, sodass niemand zuschließt, und zuschließt, sodass niemand öffnet. Obras, mira que delante de ti he dejado abierta una puerta que nadie puede cerrar. Ya sé que tus fuerzas son pocas, pero has obedecido mi palabra y no has renegado de mi nombre. Ich kenne deine Werke, siehe, ich habe vor dir eine geöffnete Tür gegeben, und niemand kann sie schließen. Denn du hast eine kleine Kraft und hast mein Wort bewahrt und meinen Namen nicht verleugnet. Voy a hacer que los de la sinagoga de Satanás, que dicen ser judíos, pero que en realidad miente, vaya y se postren y reconozcan que yo te he amado. Siehe, ich gebe, dass solche aus der Synagoge des Satan, die sich Juden nennen und es nicht sind, sondern lügen, siehe, ich will sie dazu bringen, dass sie kommen und vor deinen Füßen niederfallen und erkennen, dass ich dich geliebt habe. Ya que has guardado mi mandato de ser constante, yo por mi parte te guardaré de la hora de tentación que vendrá sobre el mundo entero para poner a prueba a los que viven en la tierra. Weil du das Wort vom standhaften Ausharren auf mich bewahrt hast, werde auch ich dich bewahren vor der Stunde der Versuchung, die über den ganzen Erdkreis kommen wird, denn sie versucht werden, die auf den Erde zu wohnen. Vengo pronto, aférrate a lo que tienes para que nadie te quite la corona. Siehe, ich komme bald, halte fest, was du hast, damit dir niemand deine Krone nehme. Al que salga vencedor, lo haré columna del templo de mi Dios y ya no habrá jamás de allí y no saldrá jamás de allí. Sobre él grabaré el nombre de mi Dios y el nombre de la nueva Dios, la que baja del cielo de parte. Yo también grabaré sobre él mi nombre nuevo. Wer überwindet, den will ich zu einer Säule im Tempel meines Gottes machen, und er wird nie mehr hinausgehen. Und ich will auf ihn den Namen meines Gottes schreiben und den Namen der Stadt meines Gottes, des neuen Jerusalems, das vom Himmel herabkommt, von meinem Gott aus, und meinen neuen Namen. El que tenga oídos, que oiga lo que el Espíritu dice a las iglesias. Wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist der Gemeinden sagt. Bien, aquí tenemos
iglesia de Filadelfia. Also hier sehen wir die Gemeinde von Philadelphia. Y esta ciudad estaba ubicada muy cerca de la ciudad de Sardis, donde había otra iglesia que ya vimos la vez pasada. Und die Stadt war sehr nahe der Stadt Sardis, die wir das letzte Mal angeschaut haben. Y esta ciudad es una de las más pequeñas de las que hemos visto hasta ahora. Und es ist eine der kleinsten Städte, die wir bisher betrachtet haben. Y fue fundada por el rey Átalo II, que era rey de Pérgamo. Und er wurde gegründet vom König Átalo. Attalo, den Zweiten. Y este rey tenía un sobrenombre y era llamado Filadelfo, Und der hatte auch einen Spitznamen und der war Philadelpho, que significa amor fraternal o amor de hermano, was halt brüderliche Liebe bedeutet. ¿no? Y era porque tenía un hermano a cual amaba, Und zwar, weil er einen Bruder hatte, den er sehr geliebt hat. ¿no? Y de eso tenía este apodo. Und deswegen hat man ihm diesen Spitznamen gegeben. Y entonces cuando funda esta ciudad le dan ese nombre, Filadelfia, Als er dann diese Stadt gegründet hat, hat er ihnen diese Name gegeben. ¿no? Entonces esta ciudad era una ciudad que estaba ubicada en una zona muy fértil, Also es war in einer sehr fruchtbaren Gegend, die a Stadt, causa de que había volcanes y había lava, weil es dort viele Vulkane gab. y fue destruida más de una vez, Und sie wurde auch öfters mal zerstört. pero siempre la reformaban. Aber immer wieder konnte sie neu aufgebaut werden. Entonces tenía un suelo muy fértil y era muy famosa por el vino. Und deswegen hatte sie dort halt auch einen sehr fruchtbaren Boden und war bekannt für ihren Wein. De hecho, también tenía un dios, el dios Baco, Und die hatte auch einen Gott, diese Stadt, den Dios- Gott Baco. dios del vino, Und zwar ist der Gott des Weines. donde le ofrecían pues orgías y la gente bebía y hacía todo lo que no debía de hacer. Dem man Orgien opferte. Y otro de sus dioses, como era el culto al César, Und ein anderer Gott, wie in den anderen Gemeinden, war der Gottesdienst an dem Cäsar. y él tenía su templo, Und er hatte sogar dort seinen Tempel, ¿no? Donde también lo adoraban, wo man ihn auch angebetet hat. ¿no? Y cada ciudadano podía creer en los dioses que quisiera, Und jeder Bewohner dürfte halt auch an das glauben, was er wollte. pero el que no daba culto al César Aber wer dem Cäsar keinen Gottesdienst era darbrachte, castigado con la muerte. der war halt ja, dem Tod verurteilt. No. Era una ciudad que estaba situada en un punto muy específico, Und es war halt an einem bestimmten Ort gelegen. ¿no? Y vemos que a pesar de lo que esa iglesia sufría, Und obwohl diese Gemeinde halt sehr gelitten hat, hacíamos una pausa. kurze Pause. Auch müssen Batterien geladen werden. So, ahora creo que puedo seguir hablando. So, jetzt kann ich weiterreden. Bueno, ya han hecho pausa, así que ya se acabó la pausa. So, also kurze Pause gehabt, jetzt geht's weiter. Bueno, vemos que esta iglesia, igual que la otra, vivía en un contexto donde había mucha idolatría Also hat diese Gemeinde wie die anderen halt in einem Kontext mit sehr viel Götzerei gelebt. y donde tenía mucha oposición, Und wo sie halt auch viel Widerstand hatten. ¿no? Pero vemos que esta iglesia, aparte de la iglesia de Esmirna, Aber diese Gemeinde, jetzt unabhängig von der Gemeinde von Esmirna, son la única a la que el Señor no le da ningún reproche. sind es die einzigen, die Gott halt nicht ermahnt. En todas las otras el Señor encuentra faltas, pecados y se lo reprocha. In allen anderen findet Gott halt Sünden, die er ermahnt. Y aquí es una iglesia que, a pesar de las circunstancias, el Señor dice
que se mantuvo fiel. Und obwohl sie diese Umstände hatten, hat Gott gesagt, diese Gemeinde ist treu. ¿No? Por eso en el versículo, bueno, vamos a ver versículo 7. Und deswegen Vers 7, Como en toda la otra iglesia, el Señor se presenta con ciertas características. stellt sich auch Gott hier mit bestimmten Eigenschaften Y vor. aquí leemos que se presenta como el santo, el verdadero y el que tiene la llave de David. Hier sagt er zu sich, er ist der Heilige, der Wahrhaftige und der den Schlüssel Davids hat. Él se presenta, yo soy el santo, Also ich bin der Heilige, aquel que no tiene mancha, der keine el sin Fehlflecken pecado, hat, der keine el Sünde perfecto, hat, der en Perfekte. connotación con la idolatría y el pecado que había en ese lugar. Und vor allem halt mit der Betonung, dass es dort Götzerei gab. Se presenta como el verdadero. Als der Wahrhaftige bezeichnet Yo er. soy el único, Also ich bin der Einzige, el que es verdadero. der einzig Wahrhaftige. Otra vez en comparación con todos los dioses falsos que eran adorados en aquel lugar. Nochmal, ganz besonders wegen dem Vergleich, dass dort viele falsche Götter angebetet wurden. Y vemos que aquí se presenta con el que tiene la llave de David. Und dann sagt er sich, er hat den Schlüssel Davids. La llave en la Biblia es símbolo de autoridad, Und Schlüssel ist ein Symbol für Autorität in de der poder, Bibel, von Macht, el que puede abrir, der aufmachen el que kann puede cerrar. und der schließen kann. Y vemos que aquí el Señor dice, yo soy el que cuando abro nadie puede cerrar. Und Gott sagt auch, wenn ich aufmache, wenn ich öffne, kann keiner schließen. Y cuando yo cierro, Wenn ich- nadie puede cerrar. Und wenn ich schließe, kann keiner öffnen. Entonces, con estas características Und mit diesen Eigenschaften, de que es el santo, el único, dass er der Heilige, der Einzige ist y el que tiene la autoridad, und der die Autorität se hat, presenta y ahora le escribe a la iglesia stellt er sich halt vor und schreibt dann der Gemeinde y leemos en el versículo 8, yo conozco tus obras. in Vers 8, ich kenne deine Werke. ¿No? El Señor es aquel que conoce todo. Gott ist der alles kennt. ¿No? Hemos visto que en toda la iglesia Él se presenta y conoce las obras de la iglesia. Immer stellt er sich so vor, ich kenne eure Werke, Él conoce las obras de cada uno die Werke von jedem Einzelnen, porque a Él nada se le puede weil ocultar. man ihm nichts verstecken kann. Él que tiene los ojos como llamas de fuego que todo lo escudriña Er hat y que die- todo lo ve. Er hat die Augen, die alles durchschauen können und alles sehen. ¿No? Y a esta iglesia ve también las obras Und dieser Gemeinde sieht er auch die Werke. y vemos que no hay, como he dicho antes, una reprensión Aber es gibt hier jetzt keine Ermahnung como en las otras wie iglesias. bei den anderen Gemeinden. Por ejemplo, a Efesios le dijo que habían perdido el primer amor. Zum Beispiel den Ephesern hat er ja gesagt, ihr habt eure erste Liebe verloren. Que había visto las obras de la iglesia, que era una iglesia que hacía obras, Er hat die tollen Werke dieser Gemeinde gesehen, pero le faltaba el primer amor. aber die erste Liebe hat ihnen gefehlt. Vimos que la iglesia de Pérgamo, Oder die Gemeinde des Pergamos, una iglesia que había resaltado también buenas cosas que tenía, die auch viele gute Werke hatten, pero que toleraba y retenía falsos profetas dentro de la die iglesia. aber zugelassen haben, dass falsche Propheten in ihrer Gemeinde sind. Falsos maestros. Falsche Lehrer. O a la iglesia de Tiatira. Oder auch der Gemeinde in Thyatira. No solamente toleraba a los falsos maestros, sino que tenían en el liderazgo personas que tenían doctrina de demonios. Die hatten sogar Leute in ihrer Leiterschaft, die eine satanische Lehre verbreitet haben. Y los permitía. Und die hatten es zugelassen. O a la iglesia de Sardis, Oder der Gemeinde Sardes, que es una iglesia que decía que estaba viva, pero él dice que estaba muerta, eine Gemeinde, die von sich behauptet, dass sie lebte, aber Gott sagt, sie sei tot. ¿no? Porque era una iglesia que solamente vivía de religiosidad, pero no estaba el espíritu, Denn es war eine Gemeinde, die religiös lebte, ohne den Geist. ¿no? Pero a esta iglesia no le dice nada de eso, Dieser Gemeinde hier sagt sie, aber sagt er gar nichts davon. sino que dice, he aquí, he puesto delante de ti una puerta abierta, la cual nadie puede cerrar. Sondern dass er vor dieser Gemeinde eine geöffnete Tür hingestellt hat, die niemand schließen kann. Una puerta abierta. Eine geöffnete Tür. Ahora, esta iglesia entendía el significado de lo que el Señor estaba diciendo. Und die Gemeinde hat auch verstanden, was Gott hier damit sagen möchte. Porque como he dicho antes, era una iglesia situada en un lugar muy apropiado. Denn es war eine Gemeinde an einem sehr fruchtbaren Ort. Estaba en un lugar que unía a Asia prácticamente con Europa en el camino que había ahí. An einem Ort, wo ja Europa und Asien vereint wurden. Y era un lugar donde pasaban los comerciantes, Wo viele Händler durchgegangen sind. donde había
una mezcla de culturas. wo es unterschiedliche Kulturen gab. Y una de las ideas por qué esta ciudad fue fundada ahí Und eine Idee auch, warum diese Stadt überhaupt dort gegründet fue con el wurde, propósito de, a través de esa ciudad, llevar el pensamiento griego a todos los lugares. mit dem Hintergrund, diesen griechischen Gedanken an alle Orte von dort zu bringen. Tanto la cultura como el idioma. Also sei es die Kultur wie auch die Sprache. Y entonces esa iglesia estaba situada en un lugar Und so war diese Gemeinde an diesem Ort, donde podía llevar el evangelio a todas partes. wo sie auch das Evangelium an vielen Orten bringen konnten. Era un centro cultural Es war ein kulturelles Zentrum, para llevar el idioma y la cultura griega, halt die griechische Sprache und Kultur auszubringen. pero había ahí una iglesia que Dios había permitido y había abierto una puerta para que pudiese llegar el evangelio a todas partes. Aber da war diese Gemeinde, die Gott auserwählt hat, um sein Evangelium dadurch zu erweitern. Porque vemos en el Nuevo Testamento que cuando Pablo habla, a veces usa la expresión una puerta abierta Denn Paulus benutzt es auch auf diesen Sprichwort eine geöffnete Tür. y tenía que ver con las oportunidades que Dios daba para predicar el evangelio. Der meinte damit halt die Möglichkeiten, die Gott machte, um das Evangelium zu verkünden. Y ahí en ese lugar, Und da an diesem Ort Dios permite a la iglesia erlaubt Gott der Gemeinde, y le dice, he abierto una puerta, ich habe eine Tür geöffnet. os doy oportunidades Ich gebe euch Möglichkeiten, de testificar Zeugnis abzulegen y de proclamar el evangelio. und das Evangelium zu verkünden. Y siempre que se quiere predicar el evangelio, Und immer dann, wenn man das Evangelium predigen möchte, siempre habrá opresión. wird es natürlich halt auch Druck geben. Y esa iglesia era una iglesia que, por las características que vemos y el lugar que estaba, tuvo que tener opresión. Und natürlich hatte diese Gemeinde dort, wo sie war, auch Widerstand. Aquí no se habla de ellos, Also hier spricht man jetzt nicht über die, pero sabemos por las otras iglesias aber wir wissen das von den anderen Gemeinden, que dentro de una cultura donde se tenía que adorar a César y a otros dioses, dass innerhalb einer Kultur, wo man Cäsar und andere Götter angebetet hat, los cristianos sufrían persecución, haben alle Christen Verfolgungen gelitten, muerte Tod o desprecio, oder halt Verachtung. ¿no? Entonces ahí el Señor dice, abre una puerta Und da sagt Gott, hey, ich habe eine Tür geöffnet, que nadie puede cerrar. die keiner schließen kann. Y hermanos, cuando el Señor abre una Und puerta wenn Gott eine Tür öffnet, para cada persona für jeden Einzelnen o para cada iglesia, oder für eine ganze para Gemeinde, testificar y predicar el Evangelio, sein Wort zu predigen, por mucha opresión que haya, ganz egal wie viel Widerstand man el Señor no bekommt, va a cerrar la puerta. Gott wird diese Tür nicht wieder Porque schließen, una puerta abierta con por Él, weil es ist eine Tür, die er selbst geöffnet con un hat, propósito. mit einer bestimmten Absicht. ¿No? Y vemos que esta iglesia Und wir sehen, diese Gemeinde se mantuvo fiel ist treu geblieben, para predicar el Evangelio. um das Evangelium zu verkünden. Ahora, la palabra abrir Und dieses Wort öffnen es una palabra, abrir cielos, por ejemplo, abrir cielos, los cielos, also wie Himmel öffnen. ¿no? Es una expresión que vemos en muchas canciones, Es ist halt ein Ausdruck, der oft benutzt wird. o muchas veces decimos, Señor, abre los cielos y derrama tu bendición, In vielen Liedern oder wir beten es auch, öffne die Himmel. y está bien. Und es ist auch gut. Pero lo primero que el Señor abre Aber das Erste, was Gott y öffnet quiere abrir und öffnen möchte, es la puerta para predicar su Evangelio. ist natürlich die Tür, um sein Evangelium zu verkünden. Porque cuando hablamos de abrir cielos, Dios bendice, Wenn wir darüber sprechen, öffne die Himmel und segne uns, estamos hablando, Señor, dame, dann sagen wir ja damit, gib dame bendición, mir einen Segen, dame trabajo, gib dame, mir Arbeit, dame, dame. gib mir. ¿No? Pero el Señor lo que quiere en primer lugar Aber was Gott an erster Stelle möchte, es abrir puertas, ist Türen zu öffnen oportunidades oder Möglichkeiten, para que tú y yo y la iglesia puedan predicar el Evangelio. damit du, ich und die Gemeinde das Evangelium verkünden können. Porque esa es la misión principal Weil das ist die erste Mission. y el llamado del Señor que dijo ir por todo el mundo y predicar el Evangelio. Und der Ruf von Jesus geht hin und predigt das Evangelium in allen Ländern. ¿No? Entonces vemos que esta iglesia, Also sehen wir, wie diese Gemeinde, el Señor le dijo,
Gott ihnen abro sagt, puertas. ich habe eine eröffnete Tür euch gegeben. Y sigue diciendo el versículo, porque aunque tienes poca fuerza, has guardado mi palabra y no has negado mi nombre. Denn, schreibt er weiter, du hast eine kleine Kraft und hast mein Wort bewahrt. Él abre una puerta Er hat eine Tür geöffnet, y dice a una iglesia also der Gemeinde, que dice, porque aunque tienes pocas fuerzas, denn zwar hast du ein klein wenig Kraft, has guardado mi palabra y no has negado mi nombre. hast du dennoch mein Wort bewahrt und meinen Namen nicht verleugnet. Ahora, las palabras en griego para traducir esta frase Und ja, diese Worte, die hier im Griechischen benutzt werden, den Satz zu übersetzen, no usa la palabra poca, sino la palabra pequeña, micros, es wird nicht wenig, sondern halt hier das Wort klein benutzt. y la palabra dynamis, Und das Wort Dynamis. y la palabra dar, Und das Wort tienes. haben. Entonces, no es tanto la idea de que una iglesia pequeña, Also es geht nicht darum zu sagen, es ist eine kleine Gemeinde. aunque seguramente sería por la opresión que tenía, Aber ich denke, sie war wirklich nicht groß. sino una iglesia que dice que tenía algo, Es war eine Gemeinde, die etwas hatte, que tenía dynamis, poder, die Kraft hatte, pero que era pequeño. aber klein war. O sea, no era una iglesia, digamos, muy grande, Also es war keine große Gemeinde con mucho poder económico, mit ganz viel wirtschaftlicher Kraft ni con muchas cosas, und auch nicht mit vielen anderen Sachen, sino era pequeñita. sondern sie war sehr klein. Pero la palabra de Dios dice que si eres fiel en lo poco, Aber Gott sagt doch auch, wenn du im Geringen treu bist, en lo mucho te pondré. dann wird er dir viel geben. Ahora, una puerta abierta para predicar el Evangelio. Also eine geöffnete Tür, um das Evangelium zu predigen. Una iglesia que no era grande, era pequeña Eine kleine Gemeinde y tenía poco poder. und die halt auch wenig Kraft hatte. Pero el poder de una iglesia Aber die Kraft einer Gemeinde no se mide por las riquezas que tenga, misst man ja nicht an den Reichtümern, die no sie se hat, mide por los locales que tenga, oder misst an der Größe deren ni Lokals por los miembros que tenga, oder wie viele Mitglieder sie hat, sino por el poder de alcanzar gente para Cristo, sondern die Kraft, Menschen für Christus zu gewinnen. ¿no? Porque eso es lo que el Señor desea. Weil das ist auch das, was der Herr sich wünscht. Ahora, esa iglesia pequeña, Und diese kleine Gemeinde con ese poco poder, mit dieser geringen Kraft era grande delante de los ojos de Dios, war vor Gott groß gewesen, porque era un poder para transformar a las personas. weil sie diese Kraft hatte, Menschen zu verändern. Ese dinamis, ese poder que Dios da Diese Kraft, die Gott selbst gegeben hat, para la transformación, Veränderungen es el hervorzubringen, poder más grande que existe, ist die größte Kraft, die el man milagro haben más kann. grande que Ist auch das pueda haber. größte Wunder, das es geben ¿Por kann. qué? Warum? Porque el Evangelio transforma. Weil das Evangelium verändert. Cuando el Evangelio, la palabra de Dios, llega a una persona Wenn das Wort Gottes, das Evangelium, zu einer Person kommt y esa persona lo entiende y acepta a Cristo como Señor y Salvador, und diese Person es versteht und Jesus annimmt als Retter, ahí suceden muchas cosas. dann passieren da ganz viele Dinge. Primero, que esa persona es llamada de la muerte a la vida. Das erste ist, die Person wird von Tod ins Leben gerufen. Porque la palabra dice que el que no tiene a Cristo está muerto en sus pecados. Denn das Wort sagt es doch, dass der Christus nicht hat, tot in seinen Sünden daliegt. Esa persona es transformada del reino de la oscuridad al reino de la luz admirable. Diese Person wird verändert vom Reich der Finsternis in Reich des Lichts. Esa persona es transformada de lo natural a lo sobrenatural. Verändert vom Natürlichen ins Übernatürliche. Esa persona es transformada de lo que es normal, Also verändert von was normal ist, de lo que es material, von dem, was materiell ist, de lo que se pierde, de lo que no dura, zu dem, was man verlieren kann, was nicht langlebig ist. es transformada a lo eterno, Verändert hin ins Ewige. porque un día estaremos siempre con el Señor en el cielo. Denn eines Tages werden wir für immer dort oben mit dem Herrn sein. Entonces vemos que es el mayor poder Und das ist diese größte Kraft,
el mayor milagro que pueda haber Das größte Wunder, das es gibt, de predicar el Evangelio das Evangelium zu predigen y que esa persona sea salva und dass diese Person gerettet y wird transformada, und verändert wird. ¿no? Y eso es lo que el Señor estaba viendo en esta iglesia. Und das ist auch das, was Gott in dieser Gemeinde gesehen hat. Era quizás pequeña, Sie war vielleicht klein, pero en su fidelidad aber in ihrer Treue seguían testificando. hat sie Zeugnis Y abgegeben. las personas que llegaban a esa ciudad como mercaderos Und alle Menschen, die dort kamen als Händler in diese Stadt y recibían la palabra de Dios und das Wort Gottes empfangen y eran haben transformadas und verändert y wurden después seguían su viaje, und dann weitergegangen sind, testificaban en el lugar donde estaba. haben wiederum dort Zeugnis gebracht. Y hermano, ese fue el método que Dios tenía para predicar y que el Evangelio se extendiera. Und so hat Gott es genutzt, um sein Wort halt weiterzubringen. No había internet, Es gab kein Internet ni había WhatsApp ni teléfono, oder Handys, sino era la persona que iba y testificaba de lo que Dios había hecho en su vida. sondern der Mensch selbst, der hinging und Zeugnis abgelegt hat. Pero aquí vemos también la grandeza de Dios y cómo preparó, Und das ist die Größe Gottes und wir sehen, wie er das auch alles vorbereitet hat. porque primero con el imperio griego, Denn helénico, mit diesem griechischen Imperium hizo posible que el idioma se extendiese por todo el mundo. macht es zunächst möglich, dass diese Sprache sich auch El vermehrt griego. hat. Also das Griechische. Había una mentalidad, Es gab auch eine había Mentalität. un idioma que unía Europa con Asia. Es gab eine Sprache, die Asien mit Europa vereint. Ahora viene el imperio romano. Und jetzt kommt das römische ¿Y qué hace el Imperium. imperio romano? Und was macht dieses Imperium? Construye calles, carreteras, Baut Straßen. desde Roma a todos los puntos, Und zwar von Roma bis in alle Ecken. lo que permitió que cuando vino el tiempo, como leemos en Gálatas, Und was erlaubte, dass als die Zeit kam, wie wir in Galater lesen können, y nació Jesucristo, und Jesus Christus ya geboren estaba wurde, todo preparado. war schon alles vorbereitet. Había un idioma Es en gab común, eine Sprache, cada uno hablaba su idioma, pero el griego era una lengua que todos hablaban. jeder hatte seine Sprache, aber Griechisch konnte fast jeder. Y habría un sistema de caminos, de carreteras para ir rápidamente, bueno, rápidamente, pero pues, se podía ir muy bien en todas las ciudades y a todos los Es lugares. gab eine gute Infrastruktur durch all diese Straßen. Y así se pudo llevar el Evangelio, Und so konnte das Evangelium verbreitet ¿no? werden. Y esta iglesia en su pequeñez era una iglesia que había contribuido a ello, Und diese kleine Gemeinde hatte viel damit zu tun. ¿no? Y el Señor la alaba Und Gott lobt sie dafür auch. y le dice Und sagt ihr, que había guardado su palabra dass die auch sein Wort bewahrt y haben no había negado su nombre. und seinen Namen nicht O verleugnet. sea, una iglesia que había testificado Eine Gemeinde, die Zeugnis abgegeben dentro de hat, las circunstancias difíciles que in tenía all diesen Umständen, in der sie lebte, y no habían negado su nombre. und seinen Namen nicht verleugnet Lo hat. que en aquel tiempo en esos lugares para muchos significaba la muerte o la cárcel. Was natürlich für viele Menschen zu dieser Zeit an diesem Ort der Tod oder Gefängnis bedeutete. Pero una iglesia que se había mantenido firme a la palabra, Aber sie hat ausgeharrt, no se había contaminado hat sich nicht anstecken con las lassen costumbres mit all diesen de la Gewohnheiten sociedad, von der Gesellschaft. cosa que hoy en día, desgraciadamente, nos acostumbramos rápidamente a los pensamientos y a las costumbres de la sociedad. Was heute ja relativ anders ist, weil wir uns sehr schnell angewöhnen, die Gewohnheiten der Gesellschaft auszuüben. Porque no nos gusta la opresión, Denn uns gefällt ja auch kein Widerstand. no nos gusta que nadie nos diga que estamos locos o que somos exagerados o cosas por el estilo. Nicht, dass andere zu uns sagen, dass wir anders sind oder verrückt sind. Y menos nos gustaría que nos metieran en la cárcel y sufrir por decir que somos cristianos. Und noch viel weniger, dass wir ins Gefängnis gesteckt werden, weil wir Christen sind. Pero ellos no negaron su fe, Sie haben aber ihr Glauben nicht verleugnet. ¿no? Y vemos que Dios los premia, Und Gott belohnt sie auch. ¿no? Y vemos que el Señor le dice después, le da algunas bendiciones, Und dann segnet er sie hier weiter. y eso lo podemos leer a partir del versículo 9. Das lesen wir ab Vers 9. Dice, mira lo que voy a hacer con esos que son de la sinagoga de Satanás, que alegan ser judíos, pero no lo son, sino que son unos embusteros. Yo haré que venga y caigan postrados a tus pies y reconozcan
que yo te quiero. Siehe, was ich mit denen tun werde aus der Synagoge des Satans, die sich Juden nennen und es aber nicht sind, sondern Lügner. Ich will sie dazu bringen, dass sie kommen und vor deinen Füßen niederfallen. Ya vimos en la otra iglesia que siempre había un grupo de judíos en la sinagoga Also wir haben auch in den anderen Gemeinden schon gesehen, dass es immer eine Gruppe von Juden in den Synagogen gab, que eran los que más atacaban a los cristianos. die eigentlich die Christen am meisten angegriffen Y haben. el que el Señor los reprende, Und der Herr ermahnte sie igual que natürlich, aquí, una vez más, genauso wie hier, le dice que son mentirosos, und sagt zu ihnen, dass sie Lügner sind. porque dice que ellos son los que buscan a Dios. Denn es sind doch die, die sagen, dass sie Gott suchen. Y ya vimos que judío viene de Judá, que significa alabanza. Und Juden kommt von dem Wort Juda, was ja Lobpreis bedeutet. Y ellos no estaban alabando a Dios. Aber sie lobten Gott ja Ellos gar estaban nicht, persiguiendo a aquellos que alababan a Dios, que eran sondern los cristianos. verfolgten die Gott lobten, ¿No? die Christen. Y vemos como en varias de la iglesia el Señor tiene una palabra en contra de los judíos Und in vielen dieser Gemeinden schreiben, hat Gott ein Wort gegen diese Gruppen. que decían ser, pero que en realidad no eran, no creían en Dios, creían solamente en sus propias cosas. Die sagten, was sie sind, aber erst gar nicht sind. Entonces aquí le dice Und dann sagt er denen hier algo muy interesante. was sehr Interessantes. Dice, yo haré que ellos vengan y se caigan postrados delante y reconozcan que yo te quiero. Ich will sie dazu bringen, dass sie sich vor deinen Füßen niederfallen lassen und dass sie erkennen, dass ich dich geliebt habe. O sea, el Señor está diciendo, no os preocupéis, Also er sagt, macht euch keine Sorgen, yo voy a hacer justicia. ich werde Gerechtigkeit Y ausüben. todos aquellos que os están blasfemando, Und alle die, die euch beleidigen os están persiguiendo oder euch verfolgen y lo están diciendo que lo hacen en mi nombre, und das noch sagen, dass sie es in meinen Namen tun, yo les voy a hacer justicia. über die werde ich Gericht halten. Porque aquellos que deshonran a los hijos de Dios, Denn diejenigen, die die Kinder Gottes unehren, el Señor le va a dar su merecido. wird Gott denen das zurückzahlen. Porque el Señor honra a aquellos que honran a Dios. Weil Gott ehrt die Menschen, die Gott ehren. ¿No? Y esto nos recuerda, por lo menos a mí un poco, en Salmo 23, Und das erinnert mich halt auch ein bisschen am Psalm 23 versículo 5, und Vers 5. donde el Señor dice que endereza mesa delante en presencia de mis angustiadores o de mis enemigos. Wo Gott ja sagt, dass er den Tisch vor seinen Feinden decken wird. ¿No? Porque un día aquellos que se burlan de nosotros, Denn die sich über uns lustig machen, el Señor le dará su merecido. wird Gott ihnen das geben, was sie verdient haben. Así que está animando a esta iglesia y le está diciendo, So motiviert er ja die Gemeinde und sagt ihr, no te preocupes, mach dir keine Sorgen. que un día van a reconocer que yo soy vuestro Dios y yo os amo. Eines Tages werden sie anerkennen, dass ich euer Gott bin und dass ich euch liebe. ¿No? ¿Sí? Vemos cómo el Señor trata con sus hijos. Also Gott handelt hier auch mit seinen Kindern. ¿No? La segunda bendición o promesa lo leemos en el versículo 10. Und dieser zweite Segen, die zweite Verheißung, sehen wir in Vers 10. Dice, puesto que has guardado mi consigna de aguantar con paciencia, yo también te preservaré de la hora de prueba que está por venir sobre todo el mundo entero. Weil du das Wort vom standhaften Ausharren auf mich bewahrt hast, werde auch ich dich bewahren vor der Stunde der Versuchung, die über den ganzen Erdkreis kommen wird. Le está diciendo a la iglesia Also er sagt der Gemeinde y sigue diciendo, und sagt dir weiterhin, y yo creo que esto es muy actual en los tiempos que estamos viviendo, und ich denke, das ist auch sehr aktuell in der Zeit, in der wir gerade leben, puesto que has guardado mi consigna de aguantar con paciencia, yo te preservaré de la hora de prueba que vendrá sobre todo el mundo. ja, weil du das Wort vom standhaften Ausharren auf mich bewahrt hast, werde ich dich bewahren. El Señor está diciendo, yo voy a mandar una prueba a todo el mundo Also Gott sagt, ich werde eine Versuchung in die ganze Welt hinaus. para probar, Also um zu versuchen. porque hay muchos que dicen, yo te amo, Denn viele sagen ja, ich liebe dich, como los judíos en aquel tiempo, so wie die Juden zu dieser Zeit, yo te sigo, und ich folge dir, pero lo dicen solamente de labios aber sie sagen es nur mit ihren Lippen y no con el corazón. und nicht mit dem Herzen. Y naturalmente hay muchos que no quieren saber nada de Dios. Denn es gibt natürlich viele, die gar nichts von Gott wissen wollen. Pero sabemos, y más en estos tiempos, que se ve tanto en internet y en YouTube, de que estamos en los últimos tiempos.
Und ja, viele sagen, wir sind in der Endzeit ya dando fechas. und geben ja auch schon bestimmte Daten raus. Pero aquellos que estudian la Biblia saben que la Biblia habla de la gran tribulación, Aber viele wissen ja, die Bibel lesen, dass dass es eine große Trübsal un geben tiempo que wird. vendrá precisamente para probar. Eine Zeit, die kommen wird, der Versuchung. Y ahí están los que creen que la iglesia va a ser rescatada antes, va a ser llevada antes. Und dann gibt es die, sagen, ja, die Gemeinde wird vorher entrückt. Otras que será a mitad del tiempo, Manche sagen in der Mitte der Zeit otra al final. und manche sagen am Ende der Zeit. Pero aquí vemos que el Señor dice que porque me has sido fiel, yo te guardaré de lo que va a venir, de la prueba que yo voy a mandar. Und zu der Gemeinde sagt er, ich werde dich bewahren von dem, was kommen wird. Y si leemos Mateo 24, Und wenn wir Matthäus 24 lesen, donde habla de las señales del fin del mundo, wo er ja auch über die Zeichen der Endzeit spricht, vemos que ahí habla pues eso de que va a venir una gran tribulación, und da redet er genau von dieser großen Trübsal, que muchos se apartarán de la fe, dass viele sich vom Glauben trennen werden, que surgirán falsos profetas, que muchos serán engañados. dass es viele falsche Propheten geben wird. Pero dice que este evangelio se tiene que predicar por todo el mundo Aber dieses Evangelium muss in die ganze Welt gepredigt sein, para que sea testimonio a todas las naciones. damit alle Nationen dieses Zeugnis gehört haben. O sea, vemos que el evangelio se tiene que predicar Also das Evangelium muss gepredigt werden. y vendrá la prueba final, Und dann kommt diese Trübsal. ¿no? En este capítulo, leerlo en casa si no lo conocéis, yo no lo leo por falta de tiempo. In diesem Kapitel, wenn ihr es noch nicht gekannt habt, lebt es zu Hause, Dice que habrá una tribulación como nunca antes la había habido wird beschrieben, dass es eine Trübsal kommen wird, die es vorher noch nie gegeben hat. y que si el tiempo no se acortara, aún los elegidos serían engañados. Und dass, wenn diese Zeit nicht verkürzt werden würde, dass sogar die Gläubigen halt in Versuchung kommen. ¿No? Entonces yo veo aquí una de las señales Und hier sehe ich ein Zeichen para la iglesia del último tiempo, für die Gemeinde der Endzeit. es que dentro de todo el contexto de todas las iglesias que hemos leído que tienen sus pros y sus contras, Dass in diesem ganzen Kontext mit den Gemeinden, die ihr für und ihr wider habt, las cosas que el Señor resalta, die Sachen, die Gott hervorhebt, pero una característica o la característica más importante gibt es eine ganz bestimmte Eigenschaft. es que la iglesia predique el evangelio de salvación, Und zwar, dass die Gemeinde das Evangelium predigt. para que todos aquellos que tienen que ser salvados puedan ser salvados. Damit alle die, die gerettet werden sollen, auch gerettet werden können. El evangelio tiene que llegar a toda persona. Das Evangelium muss an jede Person angekommen sein. Y en la iglesia, o serán, digamos, de remanente de todo lo que hay, Und es sind die Gemeinden, será la que lleve el evangelio, predique el evangelio, independiente de las pruebas que pueda pasar. die das Evangelium weitergeben, unabhängig von den Umständen. Y dice aquí que será guardada de la prueba final, o sea, de la gran tribulación. Genau diese Gemeinden werden bewahrt von dieser Stunde der Versuchung. O sea, hermano, el evangelio tiene que ser proclamado. Das Evangelium muss verkündigt werden. Es el mayor poder y autoridad que el Señor ha dejado a su iglesia. Das ist die größte Autorität und Kraft, die der Herr seiner Gemeinde gelassen hat. Y vemos la tercera promesa Und in diese dritte Verheißung, y dice, he aquí yo vengo pronto, retén lo que tienes para que ninguno tome tu corona. siehe, ich komme bald, halte fest, was du hast, damit dir niemand deine Krone nehme. El Señor va a venir Der Herr wird kommen. y dice, retén lo que tienes, Und er sagt, halte fest, was du hast. o sea, lo que el Señor ha dado, Also das, was Gott gegeben lo hat, que ya tenemos, das, was wir schon haben, tenemos que retenerlo. müssen wir festhalten, Dice, para que ninguno tome tu corona. damit dir keiner deine Krone nehmen O sea, ya hay una corona dada. Es gibt eine gegebene Krone. Y lo que tenemos que hacer es retener la victoria
victoria que ya el Señor nos ha dado. Deswegen sollen wir auch den Sieg festhalten, den der Herr für uns gekämpft Lo hemos hat. estado viendo en los estudios bíblicos, Wir haben es auch in der Bibelstunde gesehen, que el creyente no tiene que luchar para vencer, dass der Gläubige nicht kämpfen muss, um zu besiegen, porque ya el Señor venció. weil der Herr ja schon gesiegt hat. Lo que el Señor nos dice es que nos mantengamos firmes Sondern was Gott sagt, ist, bleibt treu. en lo que el Señor ya nos ha dado y ya ha vencido, Bleibt fest in dem, was der Herr für euch gewonnen hat. porque ya hizo todo lo que tenía que hacer por nosotros. Denn er hat doch schon alles gemacht, was er für uns hätte Y tun nosotros können. ya hemos recibido todo lo que teníamos que Und recibir. wir haben schon auch alles empfangen, was wir empfangen können. Y aquí está diciendo, ya tienes la corona, Und deswegen sagt er, du hast die Krone schon. ya te he dado todo. Ich habe dir schon alles gegeben. Ahora lo único que tienes que hacer es retener, Was du tun musst, ist festhalten. mantener lo que ya es tuyo. Festhalten, was du hast. Nosotros no tenemos que robarle o quitarle o alcanzar nada de lo que Satanás supuestamente nos ha robado, Wir müssen ihm nichts zurückstehen, was der Satan uns irgendwie geklaut hat, sino retener lo que ya el Señor nos dio. sondern das festhalten, was der Herr uns bereits gegeben hat. Dice, porque yo vendré pronto. Denn ich werde schnell kommen. Entonces, hermano, eso es lo que tenemos que hacer como hijos de Dios, como iglesia, Und das ist unsere Aufgabe als Kinder Gottes, als Gemeinde. es tener lo que ya el Señor nos ha dado, Festhalten, was Gott uns bereits gegeben hat. hacer lo que el Señor nos ha ordenado que hagamos. Und das tun, was Gott uns gesagt hat, dass wir tun sollen. Y lo primero que nos ha llamado a hacer es ser sus testigos. Und zwar halt auch seine Zeugen zu sein. Y testigo no es solo siempre ir con la Biblia y leer algunos versículos, Und Zeugnis zu sein bedeutet nicht, die Bibel zu nehmen und Menschen ein paar Verse vorzunehmen, sino significa contar lo que el Señor ha hecho en mi vida. sondern wirklich das erzählen, was Gott in unserem Leben vollbracht hat. De ahí viene esa palabra Und daher kommt dieses de un Wort. testigo en un juicio. Also das Wort Zeugnis, Zeuge aus einem Gericht. Cuenta lo que ha visto Er erzählt das, was er gesehen hat o lo que ha vivido. oder das, was er erlebt hat. Entonces, mi testimonio es cuando yo cuento a la gente lo que el Señor ha hecho en mi vida, Mein Zeugnis ist also das, wenn ich den Menschen erzähle, was Gott in meinem Leben lo que getan yo hat. vivo con Él. Das, was ich mit ihm erlebe. Pero si yo no experimento nada con Él, Aber wenn ich mit ihm nichts erlebe, no puedo testificar de nada. dann kann ich auch kein Zeugnis davon ablegen, Solo puedo hablar la palabra. sondern ich kann nur vom Wort sprechen. Pero el Hijo de Dios tiene que tener no solamente la palabra escrita o hablada, Aber der Kind Gottes, der muss nicht einfach nur das geschriebene Wort, das ausgesprochene sino la Wort in sich palabra haben, vivida, sondern die Worte auch erlebt grabada haben. en el corazón Diese Worte geschrieben y in sein viviendo Herz como el Señor nos ordena que vivamos, und so leben, wie Gott es möchte. ¿no? Entonces el Señor seguirá abriendo puertas Und so wird Gott weiterhin Türen öffnen. y nos dirá, siervo fiel, Und er wird dir sagen, treuer Diener, en lo poco me has sido fiel, in dem Geringen warst du mir treu, en lo mucho te pondré. so werde ich dir viel geben. ¿No? Muchos desean y oran, Señor, dame dones espectaculares. Viele wollen ja besondere Gaben haben. Pero hermano, el don más poderoso Aber die größte Kraft, die größte Gabe es predicar el Evangelio. ist das Evangelium zu predigen. Porque eso es lo que va a transformar una vida. Weil das ist das, was das Leben eines Menschen verändern wird. Eso es lo que esa persona que era muerta va a resucitar con el Espíritu. Ein Mensch, der tot ist, mit dem Geist lebendig wird. Y va a pasar de lo natural, de lo cotidiano, Also vom Natürlichen, vom Gewöhnlichen, a lo sobrenatural, a lo eterno. ins Übernatürliche, in die Ewigkeit Es el hinein. mayor poder que Dios ha delegado a su iglesia y a ti y a mí. Das ist die größte Kraft, die Gott seiner Gemeinde gegeben hat. Pongámoslo en práctica. Lasst uns das ausüben. Pongámonos en pie. Steht bitte mit mir auf. Sí, Padre amado, te damos la gracia una vez más en este día. Wir sagen dir nochmal Danke Gracias, Padre, por tu palabra. für dein Wort, Gracias, Señor, porque tú eres el que abre las puertas. weil du der bist, der die Türen öffnet. Y lo que tú abres, nada ni nadie lo puede cerrar. Was du öffnest, kann keiner schließen. Señor, y tú nos has abierto puertas como iglesia y puertas como personas, cada uno Und individualmente, als Gemeinde, aber auch ganz individuell hast du uns Türen geöffnet, para poder predicar y testificar de tu palabra. um ja dein Wort
über dein Wort zu zeugen, Señor, para que tu evangelio sea extendido, damit dein Evangelium verbreitet wird, para que las personas sean salvas. damit Menschen gerettet werden. Señor, y vemos claramente en tu palabra que si nosotros somos fieles, Und wir sehen ganz klar in deinem Wort, dass wenn wir treu sind, tú nos bendecirás y nos protegerás en lo que pueda venir, wirst du uns segnen. sea pandemia Und ganz egal, was kommen o wird, sea la gran tribulación. du wirst uns beschützen. Por eso, Señor, gracias. Und deswegen sagen wir dir Danke. Gracias también te damos, Padre, en este día. Te doy por cada uno de mis hermanos. Ja, und ich danke dir für alle meine Geschwister, Señor, también por aquellos que no están porque están de vacaciones. für alle, auch für die, die im Urlaub sind. Señor, haz que esta palabra traiga fruto en nuestras Lass vidas. einfach, Herr, dass dieses Wort Früchte in unserem Leben hervorbringt. Perdónanos donde no hemos sido testigos o donde no hemos visto o querido ver esa puerta abierta. Und ja, vergib uns da, wo wir kein Zeuge waren und wo wir diese geöffnete Tür übersehen haben. Y gracias, Señor, de que tú perdonas Und danke, dass du vergibst y das nuevas und oportunidades. dass du neue Möglichkeiten schaffst. Por eso, gracias, Señor. Und deswegen danken wir dir, Herr. Y gracias porque sabemos tú que comenzaste la buena obra en cada uno de nosotros. Und danke, dass du, der das Werk in uns angefangen hast, Tú la perfeccionarás hasta el día que venga Jesucristo a recogernos. du es perfektionieren, vollenden wirst bis zu dem Tag, an dem Jesus kommen wird. Gracias. Danke, Herr. Amén.